Cɛ gɔaa nɛr mal wëë kä yɛ, cɛ ben. Jɛn cäŋ dɛɛr mɛ kä Europe, kä diɛw jɛ da̱a̱ run waŋ ki da̱a̱ thiaŋ kä America. Lɔ da̱a̱ cäŋ dɛɛr thiaŋ kä Africa kɛn tha̱a̱ŋ gua̱th mi inɔ. So lar yɛ tɛth lɔaac gua̱thnikun diaal ta̱a̱ thi̱n in ɛ cɔal naath, walɛ cäŋ kä 13 kä pay 12. Ruɔ̱n 2025. Inɔ ɛn dämandun yɛɛr ci mɛn ŋäc yɛn kiɛ nɛy ti tɔr ŋäcä. So cä ben kɛ kɛn lɛr ti lan bä kɛ la lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö bi na gaŋ di kɛ gua̱n tɛr. Ci mɛn ŋäc kɔn ni wän mi ji̱ ram pay ben bi ŋa̱c in ɣöö ruac la ruac kɛ ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö dee kɔr gaŋ di kɛ ji̱ tɛr ran i̱ kɔn göl piny di. Kɛnɛ unity kɛn ruac kɛ. Kɛn breaking news tekɛ ji̱kiɛn. Ɛn gɔaa kɛ ɣöö ram ram moc lat mi lät ji̱ social media wanɛ ta̱a̱n guic kɔn community dan cuɔc cuc ɛ jɛ. So ɛn a walɛ bä ruac general bä ruac kɛ agenda da̱ŋ rɛw. Agenda nhiam ɛn bä ruac kɛ yɛ kɛ ta̱a̱n dɔ̱, ca kɔn go̱l kɛ jɛ ji̱ tɛr ti ŋuan ti jur gööl. Agenda rɛwdɛ bä tɛm bä lar yɛ kɛ group in ci jɔɔc kä social media ni ɣöö go̱o̱ri ɣöö yɛr unity nuɔɔri ci mɛn ŋäc kɔn wä la kɔn a la lan a lät yɛn wal ci rɛ mi wi̱i̱ ɛn ɛn kärɔa. Tämɛ cɛ ku jɔɔc ku pɛl ɛn tämɛ. So bä kɛn agenda ni da̱ŋ rɛw te bä ruac kɛ tɔ. Ɛn mɛn dee lar yɛ nuɔɔrä. Ɛ la ta̱a̱ yɛ dan ilan lar a guic kɛ jɛ mëë kua̱t ti dee wec. Mëë lan di̱t nuɔɔrä a guic wuni ti te ɣɔk nyuur kɛ thɛr gal ila nɛy ti kanianin kɛ thok jalab ni nɛy ti thim diɛɛrä kɛ kɛ ɣöö te ɣɔɔkiɛn thi̱n. Kä ruac kɛ mi duɔɔr tuɔɔk bi na nyuur bi na ruac bɛ te nɛy ti ruac pa̱ny ti ŋäc lat wec ila duŋdiɛn. Wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɛn in tämɛ ŋot ɛ tol kɛ nɛy ka guic bä guiɛ kä social media ci yɛn nɛy te yɛ ben wal. Diɛw jɛl yɛn ka nɛn ni wi̱i̱ kɔn ŋot ɛ tol kɛ ŋot ɛ tɔŋ gal kiɛn mɛn tɛɛ. Inɔ kä kɛn dɔŋ kɔn kɛn kɛ thuk ɛ liaw in diaal kɔn a dɔŋ. Mɛn bä ku lar yɛ mɛ lar yɛ nɔmɔ kɛ jɛ mɔ yɛn nɛy ti wi̱c ɣöö wi̱i̱ ŋot ɛ tol kɛ wi̱i̱ ŋot tekɛ dɔŋ. Ti te thar gal tekɛ ɣɔk ti ruac. Wi̱i̱ ŋot tekɛ kɛ ŋuɛ̈ni bä cäŋ mi na wä rɛy kɛ ŋuɛ̈ni a thi̱n bä ti te thar gal bä ti yɛn ɣɔk kä tekɛ mɛc. La rɔm raan macdɛ wi̱i̱ ni ɣɔk. Inɔ mi nyuɔ̱n ɣɔk wec nuɔ̱ɔ̱r ŋot buɔ̱mdɛ ti thi̱n. Buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱r cɛ te rɛɛk. Cɛ te rɛɛk ti wi̱c cɛ ta̱a̱ i̱ danɛ ti kä gua̱ndɔɔŋni kɔn ɛ ka̱r rɛɛk ni nööŋ. Kɔn ɛn tɛɛ ca kɔn nyuak jur diaal kɛ ta̱a̱ ku ala nam ci yɛn te population. So jɔɔc ɛlɛ yɛn nɛy ti jiäk mëë gui yɛn China la kueth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö stupid China everywhere. Lo̱o̱ kɛ lɔ̱ŋ nyiɛɛr kɛ juɔ̱ɔ̱r bo̱o̱r diaal ti kɛn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn luaal ikɛ. A ŋuandiɛn kä ci wi̱i̱ kɛn kɛ thiäŋ kä guiɛ kä kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti lɔ̱ŋ lät ti ŋuan. So nɔmɔ ci wä nööŋ wä cua lo̱k kueth kɛ ɛn gua̱a̱th. Inɔ the same to me ji̱n bi̱i̱n tämɛ kä nɛy ti ca̱a̱r tämɛ ci Somali ni cikɛ lɛ jiääk kɛ wä ŋuan kɛ. Kä kɛn cärkɛ nuɔ̱ɔ̱r ŋuɔk kɛn ko̱r kä la kä ram moc tekɛ kɛ ŋa̱t ɛ la tekɛ kɛ socialization ci mɛn te nuɔ̱ɔ̱r nhɔk kärɔ mi cikɛ wee ɛn wec bikɛ ro̱o̱diɛn lim gua̱a̱k kɛɛl bikɛ te kɛɛl bikɛ rɔ ŋa̱c in wä te ram mɔ gua̱a̱m bi kɛn mɛt. So nɔmɔ ca lo̱o̱k kɛn tämɛ. Ɛ kɛn gui yɛn tɔk social media yikɛ lɛ gua̱c kɛ ji̱ America wuɔc kɛ kä America. Inɔ kueth kɛ kɛ wakä nɛy ti jiäk. So the same to nuɔɔrä. Nuɔɔrä in tämɛ. But kä Western world wanɛ mɛ thilɛ kɔn ŋuk kɛ juɔ̱ɔ̱r bo̱o̱r mi cɛn nɛn. Duundan tämɛ dit kä Ethiopia kɛnɛ Sudan. Kɛnɛ Sudan la North Sudan. Kɛ jɛn South Sudan kula i̱ gua̱n tɛɛran mɛn kula wecdan bä. Kɛ Uganda kɛ Kenya. So in tämɛ ikɔ la nɛy ti jiäk thi̱n ti lo̱k ɛ lo̱k in di̱i̱t ti jiäk diaal guiɛ kɛ puɔ̱nydan. Mi tëë mi jiäk mi a la̱t kä ka̱n gua̱n ɛ jiäk ba wee dee dɔ̱ dee diɛw ni jɛ nuɔ̱ɔ̱r la suspect ɔ. Kä thilɛ mi lät kɔn but thilɛ mi lät kɔn ɛ gɛr ɣöö nyiɛr kɛ ni ɣöö ŋu mat kɛ ŋa̱t ɛmɔ ŋu mat kɛ ŋuan ɔ kɛnɛ buɔ̱m. So kärɛ ɣöö tɔ̱ mat kɛ ji̱ raan lo̱k jiɛ lɔ̱ŋ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. A kula ŋuan ɣöö mi ŋɛny yɛn la bum yɛn kä ko̱r so bi population bɛ kuɛɛr. Ba kulɛ guic yɛn ɣöö a palä kɛ ku kɛ nɛy tɔr bä ɛn a jiäkni kɛ thuɔɔk ɛ dee thuk. But mi guic jɛ ca ɛ dee luɔ̱ŋ a thuɔɔk kä bum yɛn. La ŋuan nambɛ run kä mat yɛn kɛ buɔ̱m. So la nɛy ti ŋuan la kärɔa mat kä dee dɔ̱r mɔ dee duac piny dee kiɛ dee riaw dee. Ɛn täämɛ diɛw jɛ cia tin lat ciek yɔl a kuɔl cia kɛ nɛn. Ala ɛn cä thil ignore ɛn kɛ tam tɛɛkä. Thil ruac mi dee mi la ruac mi a ruac thil luɔt bɛ yak thɔŋ nɔ. Ɛ cäŋ ben yɔŋ bɛ duɔr bi lat an a ji̱th a piŋ gɔaa köl an a ŋäc ɛn ɣöö mi lat jɛ kui̱ nuɔr bɛ dhil tuɔɔk puc. Ci yɔŋ mɛ cɛ ruac baŋ ruac ɛn kɛ ɣöö tëë mi ca dol mi kool ben ka̱m ni raar köö cɛ yɔŋ. Ala tin lat nyam cɔal a kuɔl kɛ kɛn thuɔɔk. Kɛ kɛn la kɔn ka lat ni ciaŋ. Ɛn tëëkɛ rɛw tëë lat ti tiɛɛdä. Ti go̱o̱r ti tuɔɔn tamɛ ci ɣöö kɛn la na lat ni ciaŋ ti ŋuan a thi̱n, but rɛw tɔ̱ ka pɛl in tɛɛ. Ala ji̱ Ethiopia mëëdan cɛ jiök wuni mi näk yɛ Gambɛla. Cɛ lɛ ŋuɔ̱t la tɛr bɛrɛ wal kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n. So duŋ muɔ̱ɔ̱n thi̱n pa̱ny, but mɛn ku duɔɔl lɛ la ku ji̱ dual rɔm thi̱n kä bikɛ näk nath bi kɛn nhɔk. Kä ba na guɔ̱p kɛ yio̱w ba kum ba gup thilɛ mi ba lat ba nuɛr ba näk silently thilɛ ŋuɔ̱t mi ruac kɛ kui̱diɛn. So nɔmɔ kɛɛliw lat jɛ kä South Sudan kɛ yio̱w South Sudan ɛ Salva Kiir Mayardit. Inɔ ko Salva Kiir Mayardit ɛn ram mi la gua̱n tɛɛr nuɔɔrä kɛɛliw. Bɛ dhil mɛɛdɛ bɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko bi tɛɛr bɛ rɔɔdɛ rep cɛ bɛ päl. Mëë dan cɛ jɛpɛ la moc ɔk la moc mɛc, I mean, ci ni kɛ mëë la kɔn a liŋ ni wee ci dee bi diak ya wee jɛpɛ kap kɛ nin tɔ bɛ kɛ ruɔn mi a liŋ yɛ kap mɛc bɛ bɛ. Mɛc la ka naŋ ni kɛ South Sudan dee bi diak ya thilɛ gua̱a̱r dɔŋ la wee a nööŋ thi̱n kɛ ruɔn naŋ kɛ ni kɛ Salva Kiir Mayardit. Tɛmɛ jɛpɛ lɔŋ. Ɛn ɛ tɛɛr ben use directly ɛ naŋ jɛ la dee jɛ tɛɛr kɔn kɛ Fangak näk jɛ Fangak. So cɛ jɔɔc gɔaa, cɛ jɔɔc gɔaa ni wee cɛ nɔmɔ cɛ lat ɛn täämɛ. Cɛ ji̱ bɛr cɛ kɛ jur kɛ bikɛ duundiɛ lat kɛn ci kɛn wä päl bi kɛn ŋot lat kɛn. Ci bɛr ci ka nɛy te thi̱n näk kɛ nuɔɔri ci mi can liŋ wä pay kɛ na näk ci pan kɛ ci ni mi. Cɛ kɔr ni ŋuan wan. Inɔ. Mɛn dee kul lat yɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö riɛt ɛmɔ mëë dan la na lat yɛ ɛn ɣöö wuni. Ala nɛy näk kɔn, kɔn nɛy ti te kä Ethiopia tɔ, ɛ kɛn ti näk kɔn tɔ kɛ bɛr, ti la bɛr moc yio̱w tɔ. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ku yio̱w lɛ ben kɛ tet gan kɔn ti tin ŋäc ɛ nuɔɔrä ti thil mi dee lɛ raan cɛ mɛn te Ezekiel Lol Gatkuɔth ŋa̱a̱ni. Kɛn nɛy ti ku yio̱w lɛ ɛ cäŋ ci puɔ̱ny raan wä ku kɛn yio̱w lɛ facilitate ko̱r col kua yio̱w lɛ naŋ kä Ethiopia tetdiɛn. Wa kam nɛy tin bɛr ɛ näk naath. Nɔmɔ la na lät yɛ bɛ jiö ji̱ tɛr ca ka pal kɛ ram raan mi ca gua̱n tɛr ɔ cäŋ jɛn dämuɔɔr mi daw yɛ kɛl a yɛn cuɛ kä cɛ yɔ̱a̱n mac yɛ ko̱o̱t dui̱r ji̱. Ciɛ dee pal ɣöö mac nyɔk ɛ wäk bɛ näk. So di life di sɛ di näk dee wäk mɛ ciɛ yɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö näk yɛ rɔ dudun kɛ life expensive ca jek. Mi päl kɔn kɛ ji̱i̱ndan nɛy tɔ̱ɔ̱k ɛ nuɔɔrä kä lät kɛn mi jiɛɛk mi thuuk kɔn. So thim lät kɔn. Tɛ ci kɔn ja göl kɛ bɛr kä politic ɛ ci nuɔɔr tekɛ ɣöö nak na. Ci rit ɛn tɛ Gambɛl ruac naan kɛ muath muath ca gaŋ telephone pany nɛy tin official ci raan yɔt kɛ bɛ telephone kam nhial mi ŋɛ yɛ ti Western world ki ti somewhere. Kö la wee ba ruac dun mɛ cia lat. Ba connect ti li ba ben kɛp ba yiɛn. Ci na dual kä lɛɛr mi yɛ thil cɛ thil gua̱a̱r ruac yɛn kɛ jɛ ca yɛ gɛk la thil ruac ca li̱w thɔaar yɛn ɛ nɛy ti dee cal yɛ vulnerable kɛ thok liŋ li̱th kö ca thil ruac of expression. Kä ruac jɛn kuul ɛ lat jɛn kui̱ lɛ gaŋ. Jɛn kui̱ lɛ nyoth ɔ raan ɛ thi̱n mi go̱o̱r näk du ba liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cäŋ bi rɔ lɛ gaŋ. Gaŋ na rɔ ruac, ruac mi ca gɛk ca luaŋ kɛ ɣöö ruac yɛn kɛ muath muath ca thil luɔt. Ba ɛ thuk ɛ näk. Ciɛn tɛk i̱ duɔth ni ɣöö bɛr bi kɛn raan ben ɛ näk ni ji̱n i̱ wä lɛɛn kä bi kɛn lar näk ɛ nuɔɔr ɛ rɔ kä bi kɛn näk ni nhiam nath. I̱ yɔ nuɔɔr i̱ ruac kɛ ba kɛp. Ba jɔw dee record kä ŋa̱t ba wä yieen kä sijin bi na i̱ dual thɛɛr ram bi riɛt yɛn nak raan nhiam di ci lar mɛn daani cɛ bɛr nɛn i̱ kɛ näk raan. Jɛn i̱ step bi bɛr lɛ thi̱n. So nɔmɔ ɛ kɛl mi cä lat mëëdan. Mɛn dɔ̱diɛn i̱ ben ɛn dɔ̱ŋ mi ɛ lat mi tiɛɛt mëëdan cɛ jiök wuni Salva Kiir Mayardit ɛmɛ lät ɛmɛ. Cɛ na yieen gaŋ kä sijin. Go̱o̱r ni ɣöö cɛ kɛl ba election ba extend ba naŋ jɔk. Yɔn cɛ ŋa̱c ci election thiak bɛ gat rɔm luaak cɛ kɛ bi yieen cɛ kɛ bi ja̱ luɔ̱ny kɛ bɛ election kulɛ ja̱ wa naŋ ruɔ̱n dɔ̱diɛn. Ruɔ̱n mi bɛ plan dɔ̱diɛn nyɔk lel mi ŋot ɛ tëëkɛ mi dee election nyɔk naŋ jɔk. Jɛ lɛt ɛmɔ. Tɛn canɛ nɛn kä social media kɔn diaal cɛ gɔ̱a̱r kɛ election dee tëë jɔk. I̱ köö tëëkɛ ti ka̱n lat kɔn nɛy ti la gaŋ kä sijin kɛ ca election bi lat. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ji̱n ku thiec ni ku tekä kä ŋa̱t tin ku lat tëë mal lat kɛ kä ca election lat ca kuäär mi jiɛɛm wä mi yɛr wec ca woc. Ma liɛn kua lat ni ŋu. Ci election cu pak thilɛ jɛ. Par Kuɔl ɛ jɛn bi rɛ cuŋ jaani. Lat kɛk di kɛk ɛn tämɛ. Ca baŋ ca raan Salva Kiir Mayardit ca jääk Salva Kiir. Yɛ thil cam. So kɔn ca kɔn go̱l ɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuan. Ruac nyam cɔal a Kuɔl mi kä loc thi̱n la a Kuɔl. Ruac ɛ latdɛ mi lar jɛ yɛn bɛr. Mundun naŋ jɛ nuɔɔrä. I̱ köö yɛn nɛy tɔt nuɔɔrä cikɛ duɔ̱ɔ̱r jiɛn tɛl kɛn a nɛy tɔt banɛ kɛ lɛl nɛnɛ. Banɛ mundiɛn mac. So go̱o̱nyɛ mɛn daan kɛ jɛn ɛn tekɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ la system mɛ lɛt ja̱a̱ŋ ɛn wen mɛn ci kɛn connect kɛ bɛr. Kɛ tɛɛt kɛɛl tɛɛt gɔɔr kɛn bɛr köö kɛ luɔɔt kɛɛl ɔ. Ja̱a̱ŋ lät kɛn objective lät kɛn go̱o̱liɛn köö nuɔɔrä na kui̱ mi bi nuɔɔrä kulɛ riil guänh diaal bi kɛn busy. Ma ba population diɛ reduce bi kuɛ thim bi kɛn luaŋ kɛ jek Junub Sudan. So ma cual agreement mi cɛ tekɛn kam nɛ daŋ jɔk ti na kɔn. Ɛ ci jɛpɛ te raar, ci jɛpɛ ku te raar thin tam jɛpɛ ku bɛ dɛ ku ben la go̱o̱n ɣɔk cɛ mir ni wä nɛ mɛ ci politic cɛ bi thuk cɛ kɛl ti ti ni ti lɛ nɛ kam da kɔ lɔk bi thuk ku kuel ɣɔk ni jɛ. Ɛnɔ cɛ jɔɔc gɔaa ɛn tamɛ tin lat Akuɔl Manyaŋ a ciek yal Akuɔl ŋu mer Akuɔl tiɛtɛ kɛ gɔaa. Cu video da wet nhial ɛ yɔŋ lät ni nyiŋ yɔŋ kɛ tin lat kɛ ja̱a̱ŋ kuɔl bi lat kuɔl ben kam raar köö cɛ yɔŋ. Kɛn secret tin te rɛy mɔni wen kä ja̱a̱ŋ kä nɛɛkiɛn tin kɛn lat kɛ bɛr. Ɛn ɣöö bi bɛr lɔ ɛ go̱o̱ny gɔany kɛ kac kä bi bɛr support kä ɣöö nakä nuɔɔrä. Ɛnɔ ci kɔn ɣöö bi ignore. Man dɔ̱diɛn ɛ ci Brown. Ci Brown kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin yɛr na kä social media kueth kɛ na. Kueth kɛ nɛy ti la thuɔ̱k bi na kulɛ kuɔn ba social media päl. La ni yɛr mi dee lar kac mi tekɛ kac mi di̱i̱t ci kɛn bi luäŋ. Ala social media mɛ kä wec mɛ la kɔn bi ruac thi̱n tɛm la bi ruac ila tini ji̱ nhiam wec. Kä tini ji̱ nhiam wec kä ji̱ nuɔɔr. Thil ram dee min jiök cu ruac nhiam nath ya la ruac nɛn kä lat ko ti jiäk lɛ ben lat ti dee na ya. Cɛ dee min tuɔɔk mi ji̱ ram mi gaak ram mi jiɛɛk mɛ nɔmɔ cu nhɔk ni wä bi jɔwdu ba silent kɛ duɔ̱ɔ̱m thil luɔt. Ala dup ti la na silent aŋuan kɛ. Mëë dan kɛn ɣɔn kä ɣöö nɛy tekɛ social media tɔ̱ ba kap ba yɔw ŋun bi ja̱a̱ŋ ben kɛp ni wanɛ den tuaŋ ŋa̱a̱ni. Ba na kap ba na yiɛn kä US ŋuam. I̱ dɔ̱ banɛ dual kä ɣöö ŋuan na yiɛn kä US ba i̱ deport back. Ɛ dee kua kuɛn dee ku lɛl kɔk kä ŋuam ɛ bɛ kɛn in a ruac kua dee kua ŋu. Kä kuɛn mɛ cam jɛn ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱r mɛ nɛy dee kɛn ben ro̱o̱l mɛ ŋuɔ̱t mi̱th kɛ mɛ ma wal. Ɛ kac. Ɛ kac kä cɛ dee mi tuɔɔk bä dee liŋ li̱th yiɛn kä lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Mi ca wä jiɛk ni wä lat ni thuɔɔk kä duŋ Junub Sudan ya ŋa̱c liŋ li̱th ni diaal ni wä döör mi ci dee rɔ jiɛk. Lät corruption ji̱ ŋa̱t a ko̱o̱r ni döör kɔŋ ni näk. Cu kɛn lat nɔmɔ kä wä dee kɔn silent ci kɔn ŋot ci kɔn päl. Na ŋot ruac. Cu kɛn lɛ ɣɔn kä ɣöö guup kä na yio̱w jɛn kul te nɛy tɔr ya woc tɔkä kɔn te ca na woc kɔn täm. Ti cia raan mi nyɔk nin tha̱a̱ŋ nath ci raan bi ben nyɔk bi ruac. Ram kɛl ba ruac ala kueth ni na. Ca bi nyɔk mɔ yio̱w piny ci tha̱a̱ŋ nath ŋot wäk ɛ tet. Wen na mi jiɛc na rɔ bä la ŋak nyɔk rɔ jiɛc bi lɛp kɛ pecdɛ. Min kulɛ gɔaa kä ɣöö kɔn diaal can tekɛ social media ŋuan. So mɛn kual lar yɛ duk ci Brown, ci Brown mi cɛ i̱ kueth ji̱ raan cɛ nɛy tëë kuɔ ka̱n jɔr ji̱n ji̱ rɛl ciɛ ci yɛn ji̱ kɛny wɛɛr kä nyin gaa jiök. Ɛ kac ɛ dundi cu car dɔɔk thuɔ̱k. Lo̱k ni mɛn gɔaan positive speech in kulɛ kam nuɔɔr mɛn dee nuɔɔr luäk. Ɛ jɛ lɛr thi̱n ɛ jɛ la lat ɛmɔ mɛn ca kam ɛ ja̱a̱ŋ ni wä lɛ ni kɛ wä lat ɛmɔ bi luäŋ. Ji̱n ti kɛ thok jiɛk bi na luäŋ kuäthni. Ji̱n ci te friend ŋuan kä nuɔɔri ca pet ya ŋa̱c nɛ diaal ba share ba bɛ ram mɔ bɛ cu jiɛk dɔ̱ bɛ anɔy bɛ ŋa̱t mɛ rɔ lat bɛ pal. Kä nɔmɔ te kɔn nhɔk ɛn wä ba wecdan bɛ yar ji̱ ka̱a̱cni. Kä jɛn wä kɔn lɛt thi̱n bum wä ram guan kac kä ca bä nhɔk bɛ te nhiam wec ba dhil wec. Ɛnɔ ba dhil wec te ci Brown. Ti nuɛr ŋuan i̱ ŋa̱c in tämɛ ɛŋ pec ca la guɔ̱ɔ̱r diɛ jɛ cɛ follow wän kɔ te wal. Kɛ nɛy te guur ni wal nɛy tin tɛɛ tin kuɔ jek in tämɛ kä nuɔ̱ɔ̱r cikɛ dak in tɛɛ diɛ jɛ. Cɛ ci ta̱a̱ i̱ dan ila kum ni pec dɛn. Kɛ cɛ rɔ yar kɛn ti lät ti ci kɔn ŋa̱c in wä ja̱ŋ. Kɛ ca ŋa̱c ɛ ja̱ŋ. Mi wee la duɔɔr ji̱n ci ji̱ raan ji̱ kɛny ti gua̱a̱m ɛn ɛn cu nhɔk. Kuëth bi ŋa̱c ɛn wee diɛɛt jäŋkä mi dudun kuëth ci raan ji̱ kɛny. Kuëth duŋ raan ji̱ kɛny. Cɛ diaal bi raar bi kɛn tuar a lɛt tuar kiɛn la kɛn a lɛt kɛn fanan ni a thin in gua̱a̱m. Ku kɛn a thäk bɛ lɔ nɛy ti kun a bɛ näk kä Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Mi ra wut ka jiök kui̱ cɛ kɛ dee lat kɛ tɔ̱tɔ̱ kiɛ wut ka gua̱a̱m. Nɛy ti a näk. They are very painful. Bɛc kä nɛy tin lat ka gaat ma jiök. Cɛ lɛ ŋuɔ̱t la diɛɛdan ca ja̱. Jɛn ɛ kualɛ lim ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi naath dhil ruac title in da̱a̱n in lɛl naath ŋa̱t bɛ gɛr. Mi go̱o̱r ɣöö bi duundɛ gɔaa. Kuɔ lɛl Ji̱i̱ŋ Council kuɔ la naŋ ciötdɛ bɛ cu gɔaa jɛ kɛ ɣöö title guɛ̈lɛ mɛ lɛt. Ɛnɔ cuan ruacdɛ cuan ɛ rit. Raan cɛ lɛl mi wee lɛl bɛ lɛl jɔɔr ba nyuɛɛn ji̱ ram mɔ kɛ ɣöö kɛn rial kɛ bi nuɔɔr lɛt ɛ gɛ. Mi go̱o̱r ni kuëth bia kuëth kɛ ɣöö kuëth ca kui̱c du na puc jɛ mi raan ɣɔn ɛn ɣöö bee kä ji̱ bia kuëth bia lat ni kɛ gua̱c cɛ go̱r. Kɛ ɣöö thil lam mi ci thokdɛ ŋuɛth. Mi dee kui̱c ɛn ɣöö mi ca kuɛth dee loc i̱di. But jiɛk ni ɣöö dee raan kuëth baŋ thil mi jiɛk ɛ lat. Ɛnɔ. Nɔmɔ dee lar yɛ. La nyam cɔal a kuɔl tin cɛ lat kɛn diaal tiɛn kɛ gɔaa. Kɛn tin lat bɛr a gɔaa mi. Mɛn bä ku lar ji̱n a mɛr a kuɔl. A la bɛr ku titi. Ŋɔam bi a wä rom nɛ. Yɛn ɛ wä jiök gil. Cum yɛn ɛ wä bi a wä rom, bi wä ni wä rom ya kilil, bikɛ thil lɛn kɛn jɛn ba rom. Kä lɛn ca bä mac nɛ kɛ yɛrɛ kɛn kɛ ciaŋ jiɛk kɛ kui̱ ŋɔan kɛ näk kɛ na. Näk na wä tɔ bɛ te tam ba ji̱k nɛ tɔ ti kɛn näk kɛn diaal mɛ ram mi ci kɛn moc nɛ bɔt ba ri bɛny kɛn diaal. Ba cuɔl kɛn diaal cät ɛ bikɛ thuk kɛ cut. Kä thuɔ̱k kɛn kɛ cut cia bä population bɛr yɛ thuk. Bikɛ jiɛɛn i̱ kɛn kä rɔ ca bi jiäŋ a wuɔc rɔ lɛn bikɛ wä niŋ kɛn rom ya kilil. Gambɛl bi kɛn ba̱ny piny bi dɔn buny thi̱n kɛn nuɔ̱ɔ̱r kɛ dörä kɔ̱kiɛn. A lat ji̱ gɔaa, mark my word carefully. Kɛ ɣöö mɛ lät kɛn ba dhil revenge cɛ bi kɛn. Cɛ bi kɛn. Thilɛ mun mi la go̱rɛ la wa näk na kam dupni. Thilɛ mun la go̱rɛ rɛɛk. Cäŋ ni Malakal ku lar ɛ ji̱ raandɛ. Cia dee gɔny in ŋɔk ɛ tɛ̈t wuɔc kɛ thi̱n kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ cay ni i̱ kɛ i̱ lät ji̱ muɔ̱ɔ̱n Malakal kɛ walay. Ɛ kui̱ ŋɔaani nɔmɔ kua ŋuɛn in nhɔk kɛn ɛ lɛl jɛ la rɛɛk. Mi lo̱k kɛn ɣöö bi na ben thi̱n kɛn diaal. A kua gua̱a̱rdiɛn ma ci kɛn lɛl la dhun dee kɛn ɣöö rɛɛk a wa lat gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kööti muɔ̱n kɔ̱kiɛn thi̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱r dee lɛ rɛɛk bɛ la̱th thi̱n ɛ kac ɛn duundiɛn. Ci thuɔ̱k ɛn mun Gambɛl lat kɛn ɛ tëë New Land rɛɛk ni mɛ kuut tëë köö ji̱n ti kɛ Western world. Ala wi̱i̱d in te thi̱n si̱i̱t in te ti thi̱n te ram mi pen kɛ lat ɛ kuum thi̱n. Mi lar kɛ i̱ kawai mɛ i̱ te guɛc mɛ nɛnɛ a ci lɛ rɛɛk. Gua̱a̱ mi ca lɛ la center mi te maktam diaal thi̱n administrative ŋa̱n office. Lɛt i̱ ben raan mi la citizen wanɛ bɛ lɛt thi̱n. Kuɛn raan go̱r accessibility kɛ duel gɔ̱r, go̱r access to medication la duel wal, go̱r accessibility kɛ telecommunication la network. So kɛn te dee diaal dee bikɛ te gua̱a̱n ca lɛ la gua̱a̱th ɛn ca lɛ la city. Ŋa̱t dee kulɛ pen kä mɔ kä nɛy diaal kɛ citizen in wan te pay tax ti kua lat infrastructure kɛn social service tɔ. Ɛ kac. Kä bɛr kun bä thilɛ kɛ duɔɔr kɛ can. Teni kɛn man pɛlɛn kɛn dee jiɛn tëë ti piɛth ji̱ ti ji̱ talɛ kɛn tekɛ thɛr mɛŋganɛ la kɔk kɛn mɛŋganɛ kɛn man pɛlɛn. Thilɛ kɛ kuak. Ɣɔk diaal in jiäk kɛ tin kua tɛk in di̱i̱t kua lɛ jiäk nɛy ri kɔk kä buny in lɔŋ tin ku Gambɛl ɛ promote up kɛ nuɔɔrä. Thilɛ kɛ luɔt kɛ can ku teni kɛn kä Gambɛl la cuäär mac kɛn buny. So nɛy tɔ̱ kɛ useless kä development of Ethiopia. Gua̱a̱ mi kä sovereignty duŋ country kä country level sovereignty la buɔ̱m country kä ɣöö dee Ethiopia dee ɣöö yiëth kɛ wec dɔ̱diɛn. Nɛy dee naŋ tämɛ la dic ti la naŋ la dic mi naŋ kɛ Gambɛl buɔ̱m Gambɛl jɛn ŋuan nuɔɔr thi̱n thilɛ bar mi dee ŋuan dee kɛ cieŋ kɛn police kɛn ti kɔ̱kiɛn nyɔn nyɔn thil lɔ tin ŋäc kɛn ci raan dee ɣöö li̱w thi̱n. Ni federal police bä ikɛn wä thi̱n. Dak nɛɛkiɛn thi̱n kɛ ɣöö dualkɛ kɛ liaak nhɔk kɛn ɣöö mi̱th kɛ nyuurkɛ nhɔk kɛn mac nath lo̱k kɛn lat. So kɛ useless people ɛ ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɛn kɛ rial ro̱o̱diɛn kɛ gɔny kɛ dee bɔny lo̱k ni kɛn tap mi kua bɔny jiö ber mɛk nɛy di bi gɔaa tin dee lɔ duɔth Gambɛl. Kɛ ɣöö kɛ useless ci ta̱a̱ jiaar bunyni ti kɛ dee nhɔk kä ca dee nhɔk kumɛ ŋa̱t ɛ ɣöö thilɛ contribution kä kumɛ thilɛ contribution kä economy kä ta̱a̱ jiaar thilɛ mi kɔk kɛn. Mac kɛn nyiŋ nath. Cikɛ mɔnkiɛn diaal ikɛn kɛ kɔak dhɔrkiɛn raan kɔŋ dhɔr mi di̱i̱t mi rial kɛ cɛ dee ɣɔn kɛ tath bɛ kɔak bɛ nyuɛc cath kä math bɛ kɔak bɛ duɔth baŋ la landless. Ku kɛn lɛ ben wee ba land mi ca lat ji̱ kɛ ca moc ni kɛ dhɔr te a lɛt pɛm ba ben gɔr. Mi ci bä mi tuɔɔk ɛ lɛk ni jɛn. Mi la läk läk i̱ kä bi wee dɔɔk i̱ yɔc ker bi jek la baŋ. Ɛ baŋ ti lat kɛ wä jiök gil ɛ cir ɛ läk nɛ näk kɛn tin te ba col kɛn diaal bi na loc thi̱n ba revenge. Ɛ la lia̱a̱ mi lia̱a̱ i̱ kɛn lath pi̱i̱n bi kɛn nɛn ɛ waŋ ni nɔ bär. Ci kɛn bi tuar i̱ kɛn wiɛɛ wä jiök gil nɛɛt bɛ kun ŋa̱c in wä result i̱ cɛ lat. Ɛŋu cia consequence mɔ? Inɔ in wi̱c tin lät yɛn kɛ mɛn luäk luäk yɛ lɔŋ ɣöö ku Nuäär lɛ guɛl. Ŋɔɔk ku ŋɔɔk lual yak tin ciɛ muɔɔr lat mɛndan mëë kɛn ɣɛt cɛ ŋɛc ciɛ kap mɛ yɛ wä ga̱a̱c jiök. Ko̱rɛ nɛ yɛ jiök ɛn tɛ bi ci kɛn bi nyɔk bi lat ni mal. Kä ŋuɔ ɣöö lät kɛn duer wekɛ nyiŋ nath kual kɛ nhiam mi ca ŋɔak ku lo̱ luɔc jɔk. I̱ tëë kum mi ŋäth kɛn ɛ ba bëë kɔɔriɛn bɛ bi luäk mɛ i̱ kum ci tɛɛt jiɛn kɔɔriɛn kä ci gaat nuɔ̱ɔ̱r te ci gaat nuɔ̱ɔ̱r miɛr ca kɛn kä ro̱o̱diɛn tëë ko̱r bi kɛn nööŋ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mɛ bi duniɛn puɔ̱t ɔŋ gua̱a̱ndan bi wän bi rɔ mat kä Malakal wä raŋ. Thilɛ thar. So yɛn dot diaal tɔ̱ yɛn dot nyɔn nyuɔ̱ɔ̱n te ci rɔ lɛl ɔ nyuak yɛn nuɔ̱ɔ̱r. Simple mɛn bia luäŋ nuɔ̱ɔ̱r kä rɔaadɛ mɛn cä ŋa̱c. Ɛ jɛn kun a lɛt thin bumɔ ɛ lɛɛr kä bia wä politic. Ku yɛn politic lo ya jɛ bia nuɔ̱ɔ̱r ku lo daak politically. Ku nuɔ̱ɔ̱r kui̱ kɛn politic bi ram wä jal jal thilɛ kɛ cooperation kä ŋa̱t. Ba na kulɛ wä yan. Ba na kulɛ am kä politic. Ba nuɔ̱ɔ̱r at that time bikɛ loc ni wi̱i̱ni. Bi kɛn ji̱ wec in diaal mɛ ram ci gɔ̱a̱r banɛ mɛ lat. Mi jɛ rɛk kɛ yan na thi̱n bi na wi̱c kum ba ŋuɔk nɛ jɛ tɛny ni raan ram näk raan jɛn kä ca naŋ kä ci kɛn bi luäŋ naŋ. So go̱o̱rɛ jɛ yɛn yaŋ nuɔ̱ɔ̱rä kä ŋäc yɛn ɛ consequence guut duɔ̱ɔ̱rkä, result of things. Ŋa̱c jɛn ɣaa bɛ result di cɛŋ kɛl kä yɛn dur ci rɔ riɛl kɛ lät yɛn guɛy ti thil luɔ̱ɔ̱n ti kui̱ yɛn ti guut yɛn. Nɔmɔ dee lat di. Ɛnɔ. Yɛn nuɔɔrä, ala min tho̱o̱ŋ kɔn, jɛn canɛ ŋa̱c, min tho̱o̱ŋ kɔn lɔŋ, a duɔɔk ko̱ nɛy tin la rɛk. Lät diaal ku kɔn la mat kɛ na. La ka ka̱n kɛ ni kɛ nɛy tɔ, bi kɛn kulɛ wä lɛt ciɛ lɛt kɛn kɔn thi̱n. Cɛ Gambɛl tamɛ cɛ bɛr cikɛ lät diaal kɛn kɔ wä lɛl la ɣöö cɛ lɛt ciɛ kɛ la kumɛ tɔ kä Bɔny. Ku yɛn la ki yɛn nɛy ji̱ kumɛ tin ci gɔ̱a̱r. Kä lɛt ala citizen ni Gambɛl ca kulɛ wä lɛl la la̱t jiök ni ɛ bia la̱t dhɔrä. Ɛ jɛn kulɛ tek ɣöö ku bɛr yɛ la jiök mi bar kɛc nööŋ ɛ ŋak bia wä nööŋ ɛ tɛ̈ɛ̈. Thil yɛ say. Cia pa̱r wec ni wä yɛn citizen. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi ŋäc jɛ ji̱n citizen. Citizen ɛn ɣöö ba ji̱ cɔl citizen. Ci mi nyun nyun. Ɛ mi nyothɛ you have every right for this land. In the land where you are, you have right to expression. You have right to property. You have human right to life. You have right to everything democratically. Ɛn duɔɔr kɛɛliw ti cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kä ɣöö dee ilat. Ci rɔ bi cɔl citizen kä luaŋ ji̱ kɛ ɣöö kua i̱ silent citizen i̱ ji̱. Kui̱ yom lɛ bi duer lat wi̱i̱du bɛ i̱ jiö nhɔkɛ. Mi lɛl ji̱ nɔnɔ ci wä car ci ji̱n citizen. Ɛn guam. Kä bä dee cɔl nɔ ci ji̱n ŋa̱t bä, ci ji̱n human being mi ŋäc cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kɛ ɣöö i̱ ben so ci ji̱n citizen mi kuɔk ji̱ mi bi harm di raan jiɔ nɔk. Cäŋ ni kɛn i̱ te Western world te mi ca jiɔ lɛl nɛmɛ kɛ mi guic bi jiɛk ji̱ la jiɔ liŋ li̱th nɔk cɛ bi gɔaa bi lo̱k. Kä cɛ dee min jiɛn kɛ la pälɛ kɛ ŋɛc jɛ harmful kä ji̱ dɔɔk ɣɔn ni ji̱ mi dee nhɔk mi ci lo̱k bɛ ŋa̱c ni ya ti kɛ mi ti kɛ reason bi la lo̱k kɛ dee lɛl ni bɛ päl. Kɛ ŋɛc kɛn cuɔ̱ŋ ran. Ɛn ɣöö raan free kiɛ bi ŋi̱eth gɔaa kɛ ɣöö ca ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ba gaŋ ni ɣöö cɛ mi jiɛk dee la̱t. Kɛ ɣöö gaŋ cuŋku la gaŋ i̱ puɔ̱ny ni ŋi̱i̱c jɛ ji̱ raan dee tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ kä dee gɔaan ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋ dee tekɛ ji̱ kɛɛl dee luɔth nɛy ni kɔ̱ŋ mɛ ji̱n bä la cuŋ nɛy ni kɔ̱kiɛn la ka ɣɔɔ luäŋ kɛ luth. Guamɔ ɛ gaf kä go̱o̱r ɣöö banɛ fiɛl. Ɛn ɣöö ji̱ raan mi lɛti cu car ɛn ɣöö lat ɛn ca ka̱mi whether ca ka̱m ni kuäär ɛn ta̱a̱m mɔ. Ca i̱ ka̱m position mi kuäär mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi jek thi̱n. Car ɛ bɔɔdi mi dɔ̱diɛn lɛ wä nyɔk jek bɔ mi ci jiɛn thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa. Ji̱ ca yak thi̱n. Kä ŋäcni ɛ gɔaa cäŋ wi̱i̱ rɔ pal yak bä bɛ ŋot bä result la ba i̱ wä nyɔk ni kɛ wuɔc thi̱n bä ca i̱ bä mɛn pal thi̱n mɛ yak ji̱ mɔ nhɔk yak bɛ te thi̱n kɛ gua̱a̱ bɛɛr. Bi yak wä mi rɛɛ bi rɔ mɛ bɛ dee cop ni wä dee yiey yiey kɛ bath bi rɔ bar bi pal. Nɛ mɔ la wä ya car ɛ gɔaa. Before kɛ raan cop kä stage nhiam mi ci ŋa̱c ɛn raan ja kuany ka̱n ni mi dee ji̱ yak ɛ bi kap cuɔ̱ŋ ni ɣɔn bi jɔn ɔ. Nɛ mɛ cɛ bi gɔaa. Cu ɣɔn kä bɛ tekɛ a bɛ harmful side kä. Kä duundan lat kɛ kɔn corporate, kɛ kɔn corporate, kɛ kɔn co-workers. So I'm not your slave. Just we are colleagues. So bi jiö cu ɣɔn, cu ɣɔn, cuŋ ni wanɔ bɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ lan wut ruac yɛ mɛ ti ŋuan lan ka kɛn la example ti lan ka lɛt yɛ ti tuɔɔk tin ci tuɔɔk pa̱nyɛ la lan ka la kɛn tuɔɔk ni wa̱a̱dä. Mëë dan mëë lɛn ɛ kɛm la dee kɛm la translator kä UNHCR la ɣan kɛ ɛn ɣöö dee threat ɛ bäny ilɛ nɛ mɛn ɛ köö ji̱n translator bɛ jɛ sorry cɛ bi tuɔɔk. La nɛ mɛ köö harmful community ciɛ bi wä naŋ community wa duɔ lat mɛ bi wä harmful kɛ ba kulɛ wä gec point dɛ. Mi ŋa̱c jɛ information i̱ jiɛk la na yɔ̱ɔ̱ny bäny bɛ jiɛ wanɛ kɛɛl bɛ na jiɛ bäny jɛ nɛnɛ bɛ lat nhiam na gec kɛ point dɛ. Cu nɛ ɣɔn lat kɛnɛ gak ɛ mɛmɛ yu kɛnɛ pal thi̱n yu kɛn ɛ lɛ pɛl bä kɛ ŋäc kɛnɛ kä lat lat ɛ thilɛ riɛk ta̱a̱ wuur kä lat lɛ diaal la lat ŋa̱c jɛ lat ni community ɛ lat ɛ yio̱o̱kä. Thilɛ riɛk kä lat ta̱a̱m lat kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱r kä ɣöö te raan wuur kä lat kɛ lat. Ba riɛk ni tëë kä ɣöö mi kɛn ɣɔn kɛnɛ lat kɛn mi ci ma cuɔ̱ɔ̱ŋdä ki mi ci ma latdɛ ba bi riɛk thi̱n kä ɣöö kualɛ yak bä kɛ jiö ɛ nɛmɛ ci latdä cɛn bo̱o̱th. Kä bɛ lo̱o̱ ŋui̱ cɛn bi kɔn bin mɛ mi kɛn ɣän pɛl. Kɛ raan mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö gul ŋa̱cni cuɔ̱ɔ̱ŋ ba thil mi dɔ̱ŋ mi lɛt mi dee mi jiɛɛk nöö kä ŋa̱t kä organization. At last ba yɛ pɛl kä bi cua free cua cu lɛt la lɔr. Mɛ mi kɛn kam ti la lɛt kä diaal cuŋ kä diaal. Inɔ mɛ mëë cop ni kɛ mi dak bä kä ram mi refugee. Ɛ la ni thiec bä bä wee dee wee bä lɔk mɛn bä driver bar bɛ naŋ kɛ thurbil. So kɛn tɔ̱tɔ̱ latkɛ kä kɛ tet ala ji̱ raan kɛɛliw bi ŋa̱c ɛn ɣöö pek cuŋ di jaak gua̱a̱m nɛy ti la ruac kä kɔn tämɛ. Lan dual kɛ lɔ̱ŋ duun ɣöö bi Kuoth Nhial bɛ gam. Including dämandan Macäŋ nɛy ti la ruac kä Gambel ruac bec bec. Kɛ ɣöö ruac na kä tiɛɛr na thi̱n kä latkɛ ni thuɔ̱k. Ɛ wa cua ruac. Wa cua ruac lo̱k ni ɣöö ci duɔl lat mi thuɔ̱k na bi ji̱ kac kä kɛ ɣöö ci ŋuan kɛn ba i̱ ben kɛp wa i̱ yɛn. Kä jɛn kac ku kɔl thuk ɛ näk. Ku kɔl näk rɔ kɛ jɛ mɔ. So ɛn dee lar yɛn ɣöö kɔn ca kɔn nyuak tiɛn jɛ gɔaa wɛɛt ɛmɔ ca kɔn nyuak ca kɔn göl te kɔn jiɛ göl. Mi wëë kɛn ci kɔn thiec gɔaa banɛ nyuur banɛ lɔcdan pal piny wun nɛ nɛmɛ ca kɔn göl nɛy ti ca göl ni ciaŋ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö mi ciaŋ ŋa̱c ɛn ɣöö ca göl ko̱o̱r cia thil gua̱a̱p bi cuɔth kɛ yɛ. Lɛ yɛn lɛ ni ɣöö bia rɔ guac. Bi ŋak jɔk ti tuɔɔk ŋun ŋak. Bia cu nyuur kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th in bia thuk thi̱n nɔmɛ bia rɔ wuɔth kui̱ kɛɛl ji̱kɛ rɔ tiam mi cia ji̱kɛ tiam mi cikɛ dual bia cuɔth kɛ jɛ. Kɔn ca kɔn göl kɛ kui̱c ɛmɛ bar ɛ thi̱n. Jɛ ba kui̱c ɛmɛ. Ja̱a̱ŋ kui̱c ɛmɛ kɛ dör in kɔ̱kiɛn dör Sudan in kɔ̱ŋ te kɛ rɔ alay kɛɛl kɛ wän kä including ji̱ Darfur, Junub Kordofan la Rapid Support Force. Ji̱ Uganda thi̱n. Ɛnɔ Nuɔ̱ɔ̱ri a thi̱n. Tin ci wurɛ mat nɛy ti kɔ̱kiɛn in dɔ̱ bɛ ba wecdan dɔ̱ ba ji̱ kɛ geth. Tin ci dual kɛ naŋ kɛnɛ mi̱eth. Guäthnikiɛn diaal i̱ tha̱a̱ŋ diɛn rɔ mat bɛr kui̱ mɛn thop kɛn information kä guɔk kɛn na kɛp kɛn nɛy tin lat la thuɔ̱k. Lo̱k kɛn duɔl i̱ raan liŋ bi wun bi yɔ̱ŋ bɛr kɛ ci na duɔl gua̱a̱m ɛn ɛ go̱r ɣä kap kɛ ko̱r ba na ɣä kap ba ram ɛ kuäär ɣä kɛp in gua̱a̱m. So ca kɔn göl go̱r ɣä kɔn ni tɔt a göl ban ruac gɔaa mo̱o̱k kɔn ruac bum la ban mɛn secret kɔn ban kɛ keep. Kä ban rɔ ŋuɔn ŋa̱a̱ny so bi nɛmɛ bɛ tööl kä bi naar yɛ luäk. Ala Nuɛri at that time thilɛ mun go̱o̱r kɛn ɣä bär. Ca ɣööth mëëdan gɔaa nɛr yɛɛr kä ɣöö com cikɛ jiɛɛn cikɛ rɔ wuɔc ca ɣöö com päl ni tämɛ ya̱a̱ dɔɔk thilɛ Nuɛri te thi̱n. Ca ben nyɔk ɣööth bä mëë ca kɛm nyɔk nööŋ kɛ 2014 cua ben ɣööth bä kä wec cua lɛ guɛl guɛl mi te ni thaar ŋa̱t kä mindan cua ciɛ rɛŋ jiök wuɔc rɔ thi̱n mi thiee thar pa̱a̱m mindan kɛ bendu kä Mazuria ci ciɛ rɛŋ a päl bä yɛ rɔ wuɔc thi̱n ci ɣööth guam. Ben go̱o̱r ɣä kɔn ŋu a bär. Mun ɛmɔ kɛɛliw jaak baaŋ kä kɛ teni jɛn ɛ dɔr thilɛ ram mi te thi̱n ci kɛn ɛ luaŋ kɛ ɣöö ku kɛn ɛ ɣɔk pay kɛn ɛ mun te baaŋ na ci te thi̱n ku kɛn mɔn ku kɛn lɛ kök buny kɛ la kaak. I̱ jɛn lat in kual lat kua nɛy ni ku la ji̱ Gambɛl kua lɛ pin ŋa̱t i̱ kɛn i̱ bi kɛn ɛ ku lɛ lam mi gɛth kɛ jɛ la kɔk kɛn. Ciɛŋ kɛn ɛ buny yio̱o̱k kɔk kɛɛliw ba jiökni na wuɔc rɔɔdun. Nɔmɔ mi dee practice mi dee nhɔk kɛn mi ciɛ kui̱diɛn kɔk gɔaa kɛ ko̱ ciɛŋ kɛl mi kui̱diɛn thɔk gɔaa bi ɣöö thi̱n bi kɛn lar kɛ kui̱ nuɔɔrä ci kɛn bi luɔ̱ŋ a mac ni jɛn lät kɛn. Ɛn dee lat yɛn ɣöö yɛn cuanɛ give up kɔn it ruac. Ɛ kɔn ca kɔn jɔɔr ji̱ ruaacni tin ci thiay. Raan ci threat bɛ i̱ dhia̱a̱t kɛ kac. Cu nhɔk. Lat mɛ lat i̱ bɛ ci ni kɛ thok biɛth kɛ biɛth mi yɛ kuiɛr mi raar ɔ kath ni ŋot ɛ wuur kä dee yiɛth dee ɣöth dee ɣöth kɛ kui̱ mi tëëkɛ puɔth di̱t i̱ jäl kɛ a ci ruac dui̱c raan. Raan kath rɔɔdɛ thi̱n bi lat bɛ wen bɛ ɣöth bɛ wen kui̱ mi gua̱n kac kɛ bi woc bɛ rɔ woc thok ŋa̱t kɛ thok duɔɔr kɛ. Bi ruac bɛ jal door mɛn mɛ bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛ te nɛy ti bi guɔ̱ɔ̱r ba bi kɔr mat ban mɛn luäŋ kɔn ban luäŋ. Inɔ kɔn thilɛ kɔr yɛ köör. Riɛkdan kärɔa ruac unity. Jɛn ci duɔth kärɔa jɛn kua kɔl yak jɛ cu köör thilɛ kɔr riɛk thi̱n. Mi cɛ ca wee mak nuɔɔrɛ kä cɛ liŋ ni wee cikɛ rɔ yal kä lip kä naan la naŋ jɛn wee ni tɔ̱ te wee naŋ mak te bi luny ni kɛn jɔk kɛ wiɛɛr ma wee joc ni kɛ. Ca bi lar cikɛ nuɔɔrɛ joc. Kɛ thuɔk la ben luɔc ni wee ca nɛy tëë ci na mak ca nyɔk joc jɔk. Ɛnɔ. So jɛn wee ko̱r tëë thi̱n. Ruac kärɔadɛ jɛn ku kɔn thöŋ. Nɔmɔ dee lat yɛn wee kɔn ni ruac kä social media can rɔ com ni mɛ ko̱r mi di̱i̱t jɛn kuan ar moc ni kɛ yio̱w jɛ mɔ kä ba kɔn ben yar. Kɛ go̱r kɛ ba silent. Kɛ liɛŋ ti lat kɔn kɛ bɔ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. So ŋa̱c jɛ kɔn ni ti cäŋ kɛ jiäk. Ni ti te diɛn ŋɔak kumɛ ni ti te kɔn kam ni kiɛn. Nɔmɔ dee lat yɛ ni, anyway, jɛn kuän ila bɛl kɛ jɛ ko kɔn cuan nyur, cuan nyiŋ ŋa̱t ni lɛl tëëk ŋun dee ŋi ci lar. Iti ti bik thuɔk guamɛ ni ban lim ni nyur ban thuk. Ci kɔn bik cuɔk kɛn ŋuan ŋun dee. Gɔaa ni ɣöö kɛ ti thi̱n ŋuan ŋun dee pa̱ny ma lat ɣöö bat canɛ fight. Canɛ kɛ gaŋ kɔn ni tɔr i̱ duɔth. Kui̱ nɛ diaal rɔ dieth kui̱ ni ji̱ tɛr. I̱ dɔɔp ji̱ tɛr na ben joc. Ɛnɔ. Nɔmɔ tëë thi̱n. Cäŋ ni jɛn ko̱r mi cia kap bä yɛn wuni mi cɛ te ca yɛ joc a raan kɛp bä. Tëë mi la raan kɛp kɛ bɛ jay mɛ dhɔr in bä wee ci ɛn ji̱ raan dhɔaar mɔ ni in dual dual. Jɛn ci ni ɛn iti ci ka̱n cieŋ jay. Ruac raan tämɛ latdɛ ɛn tɛmɛ mi ji̱n jɛ kɛ ku rɔ moc kɛ ti liŋ kɛ ti kɔn ti ku diaal liŋ gua̱a̱r ruac kɛ ja̱ŋ thi̱n kä kap ti rian la raan a ɣɔn bä ɛn ɣöö lar jɛ ɛn mëë dan ka̱rɛ ja̱ŋ jiɛn gua̱a̱r mɛn ɛn yok ku lo̱rɛ in nuɔrɛ dun a luny kä kui̱da. Kɛ go̱o̱r raan ɣöö bɛ kula free ba kula pälɛ ja̱a̱ŋ kä dɔ̱ɔ̱r nuɔr. Bɛ rɔ moc ka̱r rɔk rɔk mi lɛt ci naŋ jɛ ja̱a̱ŋ mëë dan kä dual. Kä ɣöö kɛn dɔ̱ ba nuɔ̱ɔ̱r bi thuk ba bi thil gua̱a̱p na ɣɔ̱ thi̱n. Ala rɔ nuɔ̱ɔ̱r thil mi bi thuk kä rɔ nuɔ̱ɔ̱r ci mi la kɛt kɛ wut bɛ tiɛɛw dan wec wec nuɔ̱ɔ̱r i̱ thil ci bi juɔc raan, ci bi juɔc raan. Ala rɔ nuɔ̱ɔ̱r bɛ dak dak ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liɛw Kuoth Nhial cɛ bi dak raan bi bäk ci bɛ da̱r. Nɔmɔ dee lar yɛ, ni ban te mal ban jɛ kɛ cäŋ rɛ din, bye bye.